O le aua ka oko I vaonga. E la ngase. Inga ua lolo I whare sau. Le lau whare le kama ngalango. Inga ua paola pola whakuaki. Le maki makinga le whakumunga whasuanga. Akala me whasolo I le papa sao se ua. O pa ia la le langi, ma le langi kulau. Kulau ngā le langi o le maoka I whawhasa. O le maoka ngā pōkala iai sa moa ngā kukafi ai whale alili. E whio ai keo le ngā makaua. A whio whonki ngā la le maoka I whawhasa manu sore. Kulau ngā whoi le usui o le whango. I lao ai whakalai o le ainga sakalo. Papa whangua kangu whikiunga mga ngamoe mo kungwao. Kau si wakele le mamaru o sakalo. Sa le lea ma le laukinga lau. Ai sea! Lele ua. Mai angaruenga sa o ruma yala ilang kaupua. Ngo whapelea. Kulonga le langio swalo. E fi oi mangu flanei. Kulonga foi. Le langio moka fia. Fi oi le farfau sori. Fi oi fi me. Kumai kai. Le mapur kuyanga. Alo kamalangi. Kulonga. Le usui o le fogo. Il malai ngi wapai. Wale wai karo le fale marasa whai ngoma manu ya rumo enga. Aisha. Se lele ua usfongo rufka lenga ya sa ili malo. Karafa. Karafa ile lupe sa ile lima o fianga lena walele. Karafa ile kui vai vai. Nekwe amaya. Ai ai lo mako kar kongunga. Leo wa mai o inga ka ko ka le. Le anga le se finga nga po se loko nei. Le ai o le mako ki fa ko marka ne po. Le u fa lele. Ka o le se poia. Le mai u ko so lo ko sa. Le u so ki ala o mako fe alo ki ponga. Le wa fa ilangi ku ngasi ala inga sa ka ngona.